Venezia Santa Lucia delle ore 16:54 è in arrivo al binario 6. Attenzione. Il treno regionale 5815.